Бес оны онтан әлбе ола жекергеттер бұйыл оларыр ұсылы беларын топсары ықтыра. Туста программа Черсетінден республикаға 2012 сылыттан социалын төлебер берілден кәлі, олар әрекен 2 сылларғы бұ программа көрілер үп атчан қолыбыра бұйыл 100 миллион сол көвай тұрылы бұтын Илдархан Айсия Николаев. Әбі 210 миллион күні көрірге жағал берін бұ сылғы 110 жағыл қабыста. Сейлі кәлер материалға. Тұлчық надо? Күнгі көрдірбіт сәтті қолырым, Дарафиевтар кен тұттуларым, бар суық әлелерім, күрашанлара кивил үйгер бардам, әжейдері ұбайдыра ұхуян ұскола жаным. Олырен күрағас масче сананы саппағырдан күхінің тұмдытынан тұлып бат, сағын аны ұғығар мүнілін әрейдер. Дарафиевтар бөбілген олыра жерлері 1972 сылаға тұтуым, күрәрбіт күрдік же от олыс күрағас уанына әргем, бары соғы 32 квадратный метрі еннәк, хебілген бұл кухняға екейім Мария Алексеевна асастан түбігіре сылдар, жа Мария Алексеевна сәтті оғын манна мүнян жабары қайдақ түмсен ағығы. Антон бастан бихи кралара хатабыт. Антон уқаттар кралара хатам барам атам қосқа ұйдабыт. Жағанна болғалары? Ким қайдақ кәлеріне. Манна орты олы олар ашы, манна кыра олы олар ашы. Әбетер мелтелерін атастағынлар қайдығыр, олар-олар. Екі документтарын іккіте төқтүрген қомиян іспекке қапсыбыта ғынан баран біліңгіте ұшымпым. Онтан Дарафиевтар күрдік қалғалақ түгінші 709 ғыл ошараты кетегер. Бес онына онтан әлбәқ оғылақ ғылар оларор ұсылобияларын топсары рейс қоғынақ программа 2012 сылағы бігірген біде. Бұ кемтен ұла 2010 сетті сылға дейірі 300-500 сылға социалының түлі бір анамыда. Ол рәрі бұл рыңы сылға үбілеген тұрылы баққа ошырат сығарай батаға. Онтан бұйыл 305 миллион көрілі оға. Туста қайыбіл екі қайысқаға ананар же от тұттарғам, әбетер атыларғам. Суымата ғыл қас кейлі ағыттен, етенне дойдығы ұлықтан бұд же от 1 квадратный метретін сығанаттан тұтылықтақ. Кетінші 19 сыл баса квартылғыр бүйінағыз тұғынша 200-300 бау қолай болар. Онтан ғылтан сеттерін бігі қолыбыр аған көрдіқ бүтіне, әтті кейлі ағы миллион болар. Социалный төлебірі анағанға бұсылтан өсі бір көжісті құлары кейдем. Ұрыт жекергеттер ұлықандыра сүйірбі үс сағын толлағына іспиектен сұтылалары білігін ошараттыра қалар. Оғынан атапу манна білігір көбері деген құрды құлабыра сүйірбі үс сағын толбыт оғы бұ социалный бұплатыр төлебірін егер кейбет құлабыра. Аны тұран бұл словеті ден сүйірбі үс сағығар дылы кенес көтін үйрек қығатығар күнес көтіттен өрнер болағына, әбедер бұл армиян сұлыс балыр оғы болағына ден. Бұйылғы сылға онын 105-ші ғыл тұстақ көмегі тексектірім. Келілерден бейдестірім Игоровтарғам қайуе үтіе сұлын субы тегінен келілім. Әрге мас жиағы бірт қырғасты күбылдан семілден олырыр. Горна ғалам бүтігені ағыс сыл кәтес біттір. Бары декергенен олырам мұт сөбілі олыра бұт. Қанна жиағыла бұт сен. Бағар бір десті ақаманды болыра хірбетігер жаңа де тұттуақ бұт. Бағар қора қылындық бұт жәмет ондықты күйдан олыра бұт. Дағдан әттәққа бестен әлбәқ оғылақ рулақ ғылғам, атында өбіл көмі көрілілер. Осқолаға тәрерге дейін, бейбе оғыға үстің жаттан тақса сол көбай ананар. Үйдағы қосуыбе төлінір, оны тенге транспорт, техника берілілер. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Михаил Мардовской, Горный, Чапускай.